Hai tuhoi namra sai hi tuhoi. Tame kaniu Imphal katang gu. Mana video clips i lang hairabo-e. Puimdung chalungsa tiu. Kaloi katang phuikhai khilo. Thank you. Tuhoi ISBT gu, tame kaniu ai Imphal ta gu ISBT mengdi nam khanai. Simakla la. Block thiuma. Tamri bi a gari. Simakla lana. Manipur State Transportation. Gari sidai. Thoidam bus. Kana ma. Pui kring lao. Tuhoi Biren gu Minister hanglu sai hai development wangse hai ISBT di wangne sirona makjiu, ambulance di pikhai de, ambulance tu ra rao pikhai ma chiu di ISBT se le. Tuhoi khanglan ne. Khanglujiu tu view katam tam ni nang khai ne. Tuhoi tame gana tadpang kam. Pachai nam nang tu view se de. Rilang kise, pati kasan wang, pati part 1, part 2, part 3 ga shortcut pui tu as. Chiudi, kamuang keng na, wang makge. Di halam ke tadbo-e. Hai, tuhoi si. Kim kim manai. Bena khang tam ne. 4:30 kum tad khai ne. Tuhoi si checking kam leng. Army camp ga tadkiujiu bamme aniu. Bus ga athak khalujiu tadkiu bamme. Okay. Ui, hana, kiso. Bro. Dego. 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 Ha? Ha? Okay. Haisida. People focus. People Manipur. Hello, don't make video. Khangna kam de tuhoi se. Traffic jam thiubijiu. Tamei to Imphal patang khai bamme. Siniu. Sat. Papa traffic jam thiubijiu-e. Masai kira katang bamme. Indian Oil, well, West. Good morning. Tuhoi Imphal ganiu Guwahati khanglan nai thainai. Siniu tuhoi early morning walk, exercise tadjiu bamme. Tuhoi tadlujiu, dechiu ne, dechiu lujiu. Airport lam tadna thainai. Airport tad 11:15 ga Air Asia tuanglu Guwahati khanglan ne. Guwahati khanglan lu. Coaching ki wang tang kha thinang phui bang khailo, lungsajiu. Like di pikhalo, subscribe di pikhalo. And then, chiuronna makjiu comment di pikhalo, dechiu sara wiralo, dechiu sai over smart thiulo chiubo di. Pana subscribe thiukhalo, chiuluniu comment di pikhalo. Thank you, and chiuronna makjiu, haichiu sa wi rabo-e, haichiu sara sa rabo chiudi dinkhailo. Niu kating mai. Okay, tuhoi si. Alam ke si, Imphal le chiubo. Imphal market. Hoi over bridge kulam. Hoi, ita kham ne. Hotel ga teibo mahalo checking kam ne. Dechiulujiu. Tuhoi si. Pung chat. Kiu men pung skiu pan. Kumna ke tadparabo. 11:15 chiubo. Halang kera ra sima sa sijiu. Siniu. Hoi khanglu ne. Tese bam mahalo. Nge nang kam mijiu. Hoi. Te chalu. Taleng kam ne. So, everyone, good morning. And we time dong. To this, thank you. Subscribe di thiukhailo, no. And then, electric gari.